Yaa wat sẽn mi n maan daar fãa wã. C'est comme d'habitude. Tõnd sã n seg taab pipi, Si nous nous rencontrons, la première des choses, d dengd n lagma taaba, nous nous accordons n vẽneg Wẽnnaam bark pʋʋsg yelle et nous éclairer sur la question de l'action de grâce la b waoogre. et sa gloire. Tõnd sã n vẽneg woto n sɛ, Après cet éclairage, tõnd kẽeda Wẽnnaam waoogrã pʋgẽ masã. nous nous embarquons dans l'adoration de Dieu. Rẽ rũnnã barka pʋʋsgã, Alors le thème de l'action de grâce d'aujourd'hui a koɛɛ zugã yeta tõndo s'intitule bark pʋʋsg ka yel wẽnd ye. Rendre grâce à Dieu n'est pas un péché. Ned sã n pʋʋsd Wẽnnaam barak, Et que quelqu'un s'attelle à rendre grâce à Dieu, ned sã n pʋʋsda to barak, ou bien il remercie son prochain, pa yel wẽnd ye. ce n'est pas un péché. La bark pʋʋsgo yaa b sẽn maan ned neer poore. Et on remercie après que quelqu'un vous ait fait du bien. La barak pʋʋsgo. C'est là qu'intervient le remerciement. Tõnd sẽn pʋʋsda barkã, Celui-là qui est reconnaissant a wilgame t'a reegem. Prouve qu'il a accueilli, il a accepté. La a sũur yaa noog. Il est heureux. A yẽ la a pʋʋsd barkã. Voilà pourquoi il témoigne sa reconnaissance. La sẽn ka pʋʋsda barkã, Quant à celui-là qui ne rend pas grâce ou qui est ingrat, wilgdame tɩ kũunã ka taa ye. Prouve que soit le don ne lui est pas parvenu. Wala kũunã taalame la a sũur ka noome. Ou bien il en a reçu mais il n'est pas content. Yaa yẽ la sĩnd n ka pʋʋsd barka. Voilà pourquoi il s'était sans manifester sa gratitude. Yẽm pa yẽnde. Vous voyez? Donc yaa sõma tɩ d zãms tɩ pʋʋs Wẽnnaam barka. C'est bien d'apprendre à rendre grâce à Dieu. Tɩ ba tɩ yaa ned n maan yãmb ned bɩ y pʋʋsa soaba Même barka. si quelqu'un vous fait du bien, soyez reconnaissant envers ce dernier. T'a ra yõod wʋsgo. C'est important. 179 tɩ d karem n tãagã 19 bala. Nous tournons dans Psaume 107, 1 à 16. B zug n bɩ bɛda yeela tõndo zu-soabã fãaga b nebã tʋʋg pʋgẽ. L'Éternel a délivré son peuple. Bɩ y pʋʋs zu-soabã barka tɩ bõe bãmb yaa sõma tɩ bõe bãmb nonglem kaoosda wakat fãa. Louez l'Éternel car il est bon, car sa miséricorde dure à toujours. Zu-soabã sẽn fãag b rãmbã na n togsame yaa neb ninsi bãmb sẽn fãage b namsdbã nusẽ wã. Qu'ainsi disent les rachetés de l'Éternel, ceux qu'il a délivrés de la main de l'ennemi. Bãmb togsa bãmba bãmb tigsa bãmb n yiis be soolem ninsi sẽn be poorẽ la taoore la goabga ne rɩtgo. Et qu'il a rassemblés de tous les pays, de l'Orient et de l'Occident, du Bamba- nord et de la mer. Bãmb da gũuda weoog pʋgẽ zĩ zaarse n ka yẽt sore sẽn tar tẽnga sẽn tõe n zĩnd ye. Il errait dans le désert, marchait dans la solitude, sans trouver une ville où il puisse habiter. Kom ne ko-yũudu yõka bãmba hal tɩ b zʋnge la bãmba kelma b toogã pʋgẽ b kelma b toogã pʋgẽ tɩ zu-soabã wʋm la b fãaga bãmba ne b yel-pakra. Ils souffraient de la faim et de la soif, leur âme était languissante. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leur angoisse. N yã bãmb so-tɩrg zugu tɩ b na n ta tẽnga sẽn tõe n zĩnde. Il les conduisit par le droit chemin pour qu'ils arrivassent dans une ville habitable. Bɩ bãmb pʋʋs zu-soabã barka b nonglmã yĩnga ne bãmb tʋʋm kãsems ninsi bãmb sẽn maane ninsaalb yĩnga. Qu'il loue l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles en faveur des fils de l'homme. Tɩ bõe bãmb kõta ko-yũudu sẽn tar a soab koom t'a yũud tɩge. Car il satisfait l'âme altérée. La b kõta kom sẽn tar b rãmb a soab bõn-sõma tɩ seke. Il a comblé de bien à l'âme affamée. Neb nins sẽn da be libsgu lik bidb pʋgẽ wã n da yaa yemsã sẽn be toogo ne bẽes pʋsã, b sẽn tõdg Wẽnnaam goama n paoog sẽn ka to saglg yĩnga. Bãmb tooga yĩnga bãmb lakame la sã-yõkd ka ye, la bãmb kelma b toogã pʋgẽ tɩ Zu-soabã wʋm la b fãaga bãmba ne b yel pakrã. Bãmb yiisa bãmba libsgu ne lik pʋgẽ n baa bãmb balgrã. Bɩ bãmb pʋʋs Zu-soabã barka b nonglmã ne b tʋʋma kãsemsã b sẽn maane n kõ ninsaalba yĩnga, tɩ bõe bãmb kao kulemse sẽn maan ne zũudu la b kao kut kulem-kuyã. Car il a satisfait l'âme altérée, il a comblé de bien l'âme affamée. Ceux qui avaient pour demeure les ténèbres et l'ombre de la mort vivaient captifs dans la misère et dans les chaînes, parce qu'ils s'étaient révoltés contre les paroles de Dieu, parce qu'ils avaient méprisé le conseil du Très-Haut. Il humilia leur cœur par la souffrance, ils succombèrent et personne ne les secourait. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel et il les délivra de leur angoisse. Il les fit sortir des ténèbres et de l'ombre de la mort et il rompit leurs liens. Qu'ils louent l'Éternel pour sa bonté et pour ses merveilles en faveur des fils de l'homme. Car il a brisé les portes d'airain, il a rompu les verrous de fer. Tõnd datame tɩ yãmb kelg barka pʋʋsg koa-zugã sõma. Écoutez très bien le thème de l'action de grâce. Gʋlsdã yeela tõnd yaa: L'auteur nous rapporte. Zu-soabã fãaga b nebã toog pʋgẽ. L'Éternel a délivré son peuple qui était en détresse. Yãmb sẽn be laafɩ wã pʋgẽ, yãmb ka mi tɩ yaa toog pʋgẽ la b fãag yãmb ye. Vous qui êtes dans la paix, vous ignorez que c'est depuis des lieux de détresse qu'il vous a délivré. Wilgr sebrã yaa kaseto ne gom-kãnga. Le livre d'Apocalypse témoigne cela. Tɩ zabr n zĩni arzãna. Il y eut une guerre au ciel, A Sʋtãana Satan ne a zĩndãmbã fãa et ses démons zaba ne malɛk rãmbã se sont ligués contre les anges. Tɩ b na n kao bʋʋdo Et la sentence a été prononcée. N diga Sʋtãan ne a zĩndãmbã tɩ b sig dũni wã zugu. Satan et ses démons ont été précipités sur terre. Tɩ malɛka yãmb d yik n yeele: Un ange a déclaré: Fãagre ne pãnga ne Wẽnnaam laafɩ waat bãmb sʋka. Le salut, la puissance et la paix de Dieu règnent au milieu de nous. La toog bee dũni wã zugu. Mais malheur à la terre, A Sʋtãan ne a zĩndãmbã siga yãmb sʋka. Car Satan et sa suite, ils sont descendus au milieu de vous La sũ-puurã yaa kãsenga. Avec une grande fureur, A sẽn bãng t'a wakatã sɛɛme wã yĩnga. Sachant que son temps est vraiment court. Yãmb yẽm bɩ? Voyez, Yaa tood pʋga. Sont des souffrances La Wẽnnaam yiisi tõndã. Que Dieu nous tire. N dat n tɩ yãmb sã n da ka bãnga Zeezi, Pour dire que si vous n'aviez pas connu Jésus, yãmb na n kẽnga bug-tẽnga. Vous iriez directement en enfer. Tɩ gom ninga b sẽn gom tɩ toogã pids yãmb zugu. Et le malheur dont il est question s'accomplira sur vous. La yɩ t'a Sʋtãan ne zĩndãmbã, Pour dire que Satan et sa cohorte, Wẽnnaam sẽn n kãab tɩ b na n kẽnga bug-tẽngã, que Dieu les a condamnés à l'enfer, yaa wa neb sẽn be bugmã pʋga c'est comme des gens qui sont dans le feu. N yaool n gãt tɩ Adem yag sã yembd n tat n paasd b meng bugmẽ wã. Et maintenant, ils soustraient les fils d'Adam un à un pour ajouter leur nombre. Sʋtãan ne zĩndãmbã maanda woto. C'est ce que Satan et les démons B font. zẽm bee bug-tẽng kõosgã pʋga. Ils sont déjà promis pour l'enfer. N yaool n gãt maam na yãmb yembre n lob n dat n paas bugmẽ wã. Maintenant, ils veulent nous attirer un à un pour se joindre à eux dans l'enfer. Yaa yẽla Wẽnnaam sẽn wa neb gomdã n wilg tõnd na n maan tɩ sãn gã tõnd bɩ d fãagre. Voilà pourquoi Dieu a envoyé sa parole pour nous montrer comment faire pour se délivrer dès qu'il nous attrape. Malɛk rãmb meng n be tʋʋmdã zugu n fãag tõnda Sʋtãan ne a zĩndãmbã sẽn gat n dat n kẽes bugmã pʋgã. Les gens sont sur le front de ce ministère-là pour nous délivrer de ces démons infernaux qui veulent nous attirer vers l'enfer. Yãmb tog n woka y nifu n bãnge t'a Sʋtãan ka baood yãmb neer ye. Vous devrez ouvrir l'œil et reconnaître que Satan ne cherche jamais votre bien. Gʋlsdã yeela tõnd yaa: L'auteur nous dit, Bɩ pʋʋs Zu-soabã barka. Rendez grâce à Dieu, Bãmb yaa sõma. Car il est bon. Wẽnnaam me data yaa woto. Et c'est ce que Dieu désire aussi. Wala yãmb sẽn zĩ wã. Par exemple, vous qui êtes assis, Yãmb sẽn wa n maneg n yit woto n yet tɩ na n kẽnga korengã. Quand vous vous êtes apprêté pour aller au culte, N ka na n kẽnga korengã sã n ges yãmb yetɩ ad fo yaa sõma. Pour celui-là qui ne veut pas aller à l'église, il vous regarde, il vous apprécie. Est ce que yãmb sũur na yik sɩda? Est-ce que vous allez vous mettre en colère de vous avoir apprécié? Donc b sãn pẽg yãmb tɩ yãmb yaa sõma. Si on vous félicite, on vous loue, Yãmb sũur yaa noogo. Vous êtes content. Wẽnnaam me rata woto. Et c'est ce que Dieu désire aussi. Wẽnnaam data woto. C'est ce que Dieu désire. Bãmb nonglem kaoosda wakat fãa. Sa miséricorde dure toujours. Mi tɩ hal yaab yaab rãmbã. Savons que jusqu'aux derniers ancêtres, Wẽnnaam wã yãk yam tɩ na ninsal wala d menga wẽnega. Quand Dieu a décidé avec son conseil de créer l'homme à son image, Yɩ ne nonglem. Ce fut par amour. N tɩ tãag rũnnã. Jusqu'à aujourd'hui, Nonglem n ket n fãaga tõndo. C'est par l'amour que nous sommes toujours sauvés. Tɩ sebrã yeel yaa. Et le livre dit, Bãmb nonglmã kaoosda wakat. Sa miséricorde, son amour dure à toujours. Yaa ned nonglem n basd Wẽnde. C'est quelqu'un qui peut abandonner Dieu par son amour. Wẽnnaam nonglem ka basd ned. L'amour de Dieu ne le relâche jamais personne. Ayo. Non. Fo yam n wa tɩ n yi Wẽnde. Tu te dégoûtes de Dieu Tɩ f bas yetɩ f na n bʋga bagre. Et tu te détournes pour aller dans les divinations. F na n bao Wẽnnaam to. Ou bien rechercher un autre Dieu. Sẽn yaa tãn-kugr bɩ tɩɩm. Ce sont des idoles ou bien du fétiche. Tɩ Wẽnd yaool n bas fo. Avant que Dieu ne t'abandonne. Zu-soabã sẽn fãag b rãmbã na n togsame. Qu'ainsi les rachetés de l'Éternel disent. Yãmb pa tar tʋʋm sɩda. Voilà, vous avez une mission. Sã n yaa tɩ Wẽnnaam fãaga yãmba. Si toutefois Dieu vous a sauvé, B yeela ka yaa. Il a dit ici, Fo tog n togsem. Tu dois proclamer. Fo na n togsa ãnna. À qui est-ce que tu vas le Togs dire? Sẽn ka paama À fãaga. celui-là qui n'est pas encore sauvé. Tɩ Zu-soabã fãaga maam. Que l'Éternel m'a sauvé. Zu-soabã sẽn fãag b rãmbã na n togsem. Les rachetés de l'Éternel vont le dire. Fãagrã togsg bee maam la yãmb zutu. Proclamer le salut dépend de vous et de moi. Yaa neb ninsi bãmb sẽn fãage b namsdbã nusẽ wã. Ceux qu'il a délivrés de la main de l'ennemi. Zĩn-dãmbã n be tɩ b sã n kẽ yãmb bɩ yãmb gẽeme. Il y a des démons, en vous possédant, vous devenez fou. N seg sẽn kẽnd zaala. Et d'autres se dénudent. Zĩn-dãmbã n be tɩ b sã n kẽ yãmb yĩngã pʋga bɩ y bãng sɛ tɩ sã n ka bũmb maane b ka tar yiib raare b bee bee yũud yãmb zɩɩmã. Il y a de ces démons-là, s'ils entrent dans votre corps, à moins que quelque chose se passe, ils sont là-bas éternellement à sucer votre sang. Zĩnd bãmba yãmb na n paasa radio la a ka na n yẽnde. De ces démons, vous allez faire des radiographies, mais sans rien trouver. La sebrã yeela ka yaa bãmb fãaga fo b namsdbã nusẽ. Mais la parole déclare ici qu'il t'a délivré de la main de ton ennemi. Wẽnnaam tigsa bãmba n yiis b soolem ninsi sẽn be poorẽ la taoore la goabga ne rɩtgã. Dieu les a rassemblés de tous les pays et de tous les quatre points cardinaux. Yaa bãngr goam sẽn deng n togse a Zeezi sẽn na n wa n tʋm tʋʋm ninga dũni wã kɩremsa a naasã fãa. C'est une prophétie qui étale ce que Jésus allait accomplir dans le monde entier. A Zeezi pʋgẽ la gom-kãngã pidsde. Et c'est en Jésus seul que cette prophétie s'accomplit. Maam na yãmb yaa buud to-toore sẽn yit soolem to-toore a poorẽ a taoore a goabga a rɩtgo. Vous et moi, nous sommes différentes nations, hein, et différentes ethnies qui viennent de gauche à droite. Bãmb da gõoda weoog pʋgẽ sẽn zĩ-zaalse sẽn ka yẽt sore sẽn tõe n ta tẽnga sẽn tɩ n zĩnd ye. Ils erraient dans le désert et dans la solitude sans trouver une ville pour y habiter. Yɩɩm tusa naasã yʋʋm tusa nu rãmbã bãmb fãa ra gõoda a woto. Les ancêtres de 4000 ans, 5000 ans, ils erraient de la sorte. Gõ n kɩt n kugã n kɩt tɩtã n gõodẽ na n paam laafɩ n zĩnd tẽnga la ayo ka yẽ tẽngã zĩnd ye kũumã looga neba. Ils erraient, d'autres se sont initiés aux idoles, d'autres aux fétiches, pour juste avoir une habitation, mais ce ne fut pas le cas. Yaa bãmb yags la tõndo. Et nous sommes leurs descendants. N tɩ tʋka Zĩnd na n wat Wẽnnaam maan tẽnga yetɩ tõnd yẽ na paam zĩig n zĩnd. Jusqu'à l'avènement de Jésus, où Dieu va nous créer une ville spéciale pour notre habitation. Donc tõnd tog n pʋʋsa bark. Alors nous devrons rendre grâce à Dieu. Tõnd tog n pʋʋsa bark. Nous devrons remercier Dieu. Tɩ n dog b yãmbã ka paam tẽng n zĩnd ye. Car ceux-là qui vous ont engendré, ils n'ont pas eu une ville habitable. Zĩ-zaal la bãmb da gõod woto. Ils erraient dans les lieux déserts. Ã. Ouais, Zĩ-zaalsẽ. dans les lieux déserts. Ka yẽ tẽng ye. Ils ne trouvent pas de ville. Mam pʋʋsa ned a yembr yĩng yaa. J'ai prié pour quelqu'un. A yeelame tɩ bãmb yaabã Il déclare que leur ancêtre kẽname tɩ ta zĩigi est allé à un endroit tɩ yɩ tẽngre sous un arbre n na n zĩnd be pour se reposer, se retirer. N dɩk a lara sẽn da bobã Et il avait une hache n kɛt tɩɩgã qu'il a percuté l'arbre avec. N bas n kell n bas lara be na n gãan n gũge. Il a laissé la hache là-bas et il s'est endormi. Tɩ tɩɩgã vik ne lara n zoe n meneme. Et l'arbre s'est déraciné avec la hache à son flanc. Et l'arbre a disparu. T'a yik na n gẽes tɩɩgã n bãnga sẽn be. Et le gars s'est réveillé, il a recherché l'arbre avec sa hache. N tɩ yã tɩɩgã tɩ lara ket n ka. Jusqu'à retrouver l'arbre avec la hache. La yaa zĩiga to. Mais en un autre endroit. Be la a kell n tilgda a tẽngã. C'est là-bas qu'il a fondé son royaume. N pa yẽnde. Vous voyez? Sebrã yeela ka bãmb da gõodame n pa tar tẽng n na n zĩnd. La parole dit: il errait dans la solitude et dans les lieux déserts. Tɩ tãag wakat rũnnã yaa lara ne tɩɩgã la b kʋʋda. Jusqu'à aujourd'hui, ce clan-là sacrifie cet arbre et cette hache. T'a yaa bãmb wẽnde. Parce qu'il est déclaré comme Dieu. Yãmb pa yẽnde. Vous voyez? Tõnd yaab rãmbã ra be yel-kãngã pʋga. C'est ce que nos ancêtres faisaient. Kom ne ko-yũudu yõka bãmba hal tɩ b zʋnge. La faim et la soif les avaient languis. Kom ne ko-yũud yõka bãmb hal tɩ b zʋnge. Ils ont eu faim et soif jusqu'à devenir languissants. Tõnd yaab rãmbã namsame. Nos ancêtres ont souffert. Sʋtãna kɩtame tɩ b ra zaba taaba. Satan les montait les uns contre les autres à se bagarrer. Yãmb pa yẽnde. Vous voyez? Tõnd ba biiga yembr yĩs da zabde. Un de nos frères était malade. Tɩ b tɩbs mak n kong. On l'a soigné en vain. Yẽ sã n gẽ fãa. Quand il est couché, yaa ned zug n wat n gom yẽ tʋbrẽ. et il sent une tête qui vient s'adresser à lui. Tɩ yẽ yik n na n soke. Il s'est levé pour demander Zugã sẽn wat n gom ne yẽ wã. la tête qui vient s'adresser à lui. Mik yaa yẽma wã ba yiri. Et cette tête provenait de chez sa maman. La bãmb yaab raoogã. Que le grand-père maternel Yik n na n zab ne a bɛɛba. s'est levé contre ses adversaires. Bãmb kẽng zabrã. Quand il est allé au front N zab n kẽ weoogã. et il a combattu, Bɛɛba tõoga bãmb yaab raoogã n kɛɛga zugã n fiuug. et les ennemis ont pu dompter leur grand-père en lui coupant la tête. N kell n dɩk zugã n zoet n teesd. Et se sont enfuis avec la tête. Tɩ bãmb yaab raoogã menga sẽn li wã. Et le tronc maintenant du grand-père qui est tombé, Kell n bilma me tɩ zugã tɩg n tõk tãm-beko n lebg zugã to t'a yik tɩ zu-kãnga bãmba bɛɛbã tɩ zab n kʋ n deega zugã. Ce grand-père découpé, il est tombé, roulé jusqu'à percuter une termitière qui est devenue une tête. Il a poursuivi ses ennemis, allé les combattre et récupérer sa tête naturelle. N tall zugã n wa yiri. Il a ramené la tête à la N maison vil ne peed ne bĩnge. Et il a emmailloté de linge pour Lebga zutã yɩ sekuuri. le protéger. Alors, il avait une tête de rechange au cas où. Donc b kʋʋda zugã yĩnga. Et sachez que cette tête est vénérée comme un dieu dont on sacrifie. Naab sã n na n dʋ yẽme wata ne a peende n vil zugã. Si un chef doit être porté au trône, il doit envoyer son linge et emmailloter cette tête-là. Yaabã zugã n lebg bãmb wẽnde. La tête ancestrale est devenue leur Dieu. Tɩ yẽ wa n ka laafã tɩ zugã wat n gom ne yẽ. Maintenant, quand il est tombé malade, la tête venait s'adresser à lui Ad Wẽnnaam fãaga tõnd. pour dire que Dieu nous a délivrés. Tõnd tog n pʋsa Wẽnnaam bark. Nous devrons lui être reconnaissants. Bãmb kelmame b toogã pʋgẽ tɩ Zu-soabã wʋm la b fãaga bãmba ne b yel pakrã. Et dans leur détresse, ils criaient à l'Éternel qui les a délivrés de leur angoisse. Tõnd sẽn zĩ wã. Nous qui sommes assis, Ad Wẽnnaam ka fãag tõnd zaalem ye. Dieu ne nous a pas délivrés pour rien. Tõnd talla yaab rãmba. Nous avons eu des ancêtres B kʋʋ taaba. qui se sont entretués. B raaga zɩɩm. Ils ont versé du sang. Tɩ sẽn ka pãnga. Et le faible Kelem ne. criait, Wẽnde. Dieu, Wa fãagdo. délivre-moi. Wẽnde. Dieu, Wa fãagdo. délivre-nous. La kelengã pãng kɩtame. Et la force de ce cri a fait que Tɩ Wẽnnaam yãk yam. Dieu a résolu. Na n fãagame. De dire, je vais délivrer. La na n yɩ yãmb yags tɩ la m na n wa tɩ fãage. Et ce serait sur vos descendants. Yãmb sẽn kiid n basd kam ninsbã. Les enfants dont vous allez laisser, n tʋmda fãagã t'a wata. Je vais envoyer le salut sur eux. La yãmb zɩɩmã na n paama fãagre. Et votre sang sera secouru. Yãmb sẽn zĩ wã yaa neb zɩɩm. Vous êtes tous issus du sang des parents. Neb sẽn tall n kell n bool Wẽnde la b ki. Des gens qui ont crié à Dieu avant d'expirer. La b sẽn ki n bas bãmb zɩɩmã yɩnga sẽn yaa yãmba la a zĩ sẽn wa n fãag yãmb woto. Et leur sang qu'ils ont laissé, et ce sang qui est vous, en fait, c'est à nous que Jésus est venu sauver. Yãmb sẽm n pʋʋsa Wẽnnaam barka. Vous devrez rendre grâce à Dieu. Wẽnnaam yiisa bãmb b yel-pakrã pʋga. Dieu les a délivrés dans leur angoisse. N yã bãmb so-tɩrga zugu tɩ b tõe n ta tẽng zĩndi. Il les a conduits par le droit chemin pour qu'ils puissent s'y refuser. Yãmb yembd yembre Wẽnnaam sẽn fãaga b yiisa yãmba yãmb yaab rãmb yel-pakr pʋga yãmb ba rãmb yel-pakr pʋga bala b la kelemd n boond na Wẽnde tɩ Wẽnnaam gagd b zɩɩmã sẽn yaa yãmb yembr yembre la maama Wẽnnaam gagdame n wa ta wakat n dɩk n ninga Zeezi nugoe bark Wẽnnaam. Vous tous, individuellement ici, Dieu vous a délivré des angoisses dont vos parents vivaient. Ils ont crié à Dieu. Dieu s'est souvenu de cela pour nous verser ce salut sur nous et nous mettre entre les mains de Jésus. Bɩ bãmb pʋʋs Zu-soabã barka b nonglmã yĩnga ne bãmb tʋʋm kãsem ninsi bãmb maan ninsaalbã yĩnga. Qui loue l'Éternel pour sa miséricorde et ses grandes œuvres à l'égard des fils de l'homme. Bɩ maam na yãmb pʋʋs Zu-soabã barka. Que vous et moi célébrons Dieu. Bãmb n gagd yãmb yaab rãmbã tɩ pa ki n paam pagb n dog yãmb yaab rãmb tɩ wa rog yãmb ba t'a rog yãmbã. Parce qu'il a gardé votre lignée jusqu'à ce que vous soyez engendrés. Wẽnnaam zãa yãmb rog bila hal yaab rãmb pʋsẽ hal tɩ wa tɩ ta yãmbã wã t'a na n wa rog yãmb t'a zĩig na n fãage. Dieu a conservé votre œuf au sein de vos parents jusqu'à votre maman qui vous a engendré. Wẽnnaam fãaga yãmba. Dieu vous a délivré. Yãmb be zu-noog dãmb losorem pʋga. Vous êtes parmi ceux-là qui ont la grâce. Yãmb bee zĩig sẽn tar vɩɩm. Vous êtes à un endroit vital. Tɩ bõe bãmb kõta ko-yũudu sẽn tara soab koom t'a yũud tɩge. Car il a satisfait l'âme altérée. Bãmb kõta ko-yũud sẽn tara soab koom t'a yũud tɩge. À celui-là qui est assoiffé, il lui rassasie de l'eau. Wẽnnaam goamã pidsame bɩ ka pidsi? La parole de Dieu n'est-elle pas accomplie? Wakat n da zĩng la. Il y eut un moment tɩ ko-bulg been la. Où vraiment la question de l'eau était chère. Tɩ nebã gũm taab tẽngã n wʋʋd yãkd koom la. Les gens se rassemblaient, ils perforaient la terre pour pouvoir extraire de l'eau. Tɩ bulgã mi n wa kuila. Et des fois, ce puits se tarit. Tɩ wakat wa tala. Et le moment est venu. Tɩ Wẽnnaam kɩ tɩ b tuk baraas rãmba. Dieu a fait créer ou creuser des barrages ning tuyo rãmba. Et mettre des tuyaux n na n ledg bulsã zĩigẽ. Pour suppléer ces puits-là. Ned fãa tak n yɩta zakẽ. Que chacun puisse conduire ses canaux dans sa maison. Yãmb pa yũud la a sood n sɩda? N'est-ce pas que vous buvez, vous vous lavez avec? Sebrã yeelame yaa. La parole dit, b kõ bãmb koom tɩ b yũud tɩge. Déjà satisfait. Tɩ tõnd yet tɩ yaa. Et nous disons, ka yũud tɩgã bala yet tõnd soodame. Et nous ne faisons pas que boire, nous nous lavons avec. N kell n pegda. Et des fois même, on lave les vêtements avec. Yãmb pa yãnde? Vous voyez? Tɩ be tɩ bɩ pʋʋs Zu-soabã barka. Il est dit, louez l'Éternel pour cela. Bãmb kõta kom tara soaba bõn-sõma tɩ seke. Il rassasie l'âme affamée. Neb n be tɩ b yolg ka paad vɩɩ ye. Il y a des gens, leur sac ne reste pas vide. Mugã yolg sã n wa rat n sɛ tɩ yaa toon n ledg n diglgã. Quand le sac de riz est épuisé, un sac tout ne vient là-bas. Wẽnnaam zãaga yãmb zagsã ne kom. Dieu a éloigné de vos foyers la famine. Ra ka woto pĩnd ye. Ce n'était pas ainsi avant. La b yaool n da koodem. Et pourtant, ils cultivaient. La rɩɩb ka ye. Mais sans avoir à La yãmb manger. pa kood ye. Vous ne cultivez pas, La rɩɩb beeme. Néanmoins vous avez à Yaa manger. bõn-bãnde. C'est un miracle. Yaa yel-soalma. C'est un mystère. Yaa yel-soalma. Un mystère. Tɩ b yeel yaa pʋʋs Wẽnnaam Il a barka. dit, remercier Dieu. Neb nins sẽn dag n be libsgu ne lik pʋgẽ wã bãmb da yaa yems wɛ sẽn be toogo ne yel ne bẽes pʋse. Ceux-là qui avaient pour demeure les ténèbres et l'ombre de la mort vivaient captifs dans la misère et dans les chaînes. B sẽn tõdg Wẽnnaam yĩnga. Parce qu'ils se sont révoltés contre Dieu. Bãmb gom-kãngã yaa maam la yãmba. Cela s'adresse à vous et à moi. Tõnd wa n dakame a Zeezi. Quand nous n'avons pas encore reçu Jésus, n yig bɛgb rãmbã taoor la tɩɩm dãmb nous taoora. Prosternons devant les magiciens et les féticheurs. B boonda rẽ tɩ neb sẽn be lik pʋga. Cela est appelé des gens qui vivent dans les ténèbres. Neb sẽn vɩ libsg pʋga. Des gens qui vivent dans des endroits sombres. La sebra boonda lame tɩ yel-pakre. Et cela est appelé une calamité, une catastrophe. Yel-pakre yaa ned sẽn ka me sẽn lebd n na n fãaga menga. C'est quelqu'un qui ne sait pas où aller pour se faire délivrer. La Wẽnnaam fãaga tõnd. Mais Dieu nous a délivrés. Wẽnnaam fãaga tõnd. Dieu nous a délivrés. Tɩ be tɩ bɩ pʋʋs. Il a dit, rendez grâce à Dieu. Bɩ pʋʋs barka. Rendez grâce à Dieu. Yãmb pẽnde. Voyez. Wẽnnaam goama bãmb sẽn kõ tõndã yaa tõnd mengã fãagrã sore tõnd sẽn tog n kelgd n tũud n kẽnda. Et la parole de Dieu est une lumière qui devrait nous guider sur le chemin du salut. Yãmb yãmb bɩ? Voyez. Beelame tɩ neb n zĩnd n paoog sẽn ka to. Il y a eu des gens qui ont méprisé le Très-Haut. Bala rɩta Zeezi ka be. Ce moment, Jésus n'était pas encore venu. Tɩ b rɩk Wẽnnaam waoorã n na n kõ tãmsã la tɩɩsã la Wẽnnaam sẽn naana. Ils ont détourné la gloire de Dieu aux montagnes et aux arbres qui sont juste créatures de Dieu. La b yeelame tɩ b kelmame n bool Wẽnde. Il a dit qu'ils ont crié à Dieu. La Wẽnnaam tẽega b nimbãan-zoeera ne b nonglmã yelle. Dieu s'est souvenu de sa miséricorde et de son amour n na n fãage. Pour les délivrer. Bãmb yaa tõndo. Et c'est nous. Wẽnnaam fãaga maam la yãmb bagb rãmba baoobã soolmã pʋga. Dieu nous a délivrés du culte des idoles. Tẽm sẽn be woto. Il y a de ces nations-là. Fo sãn dɩm n bas tɩɩmã bɩ bagrã bʋgba fo kiidem. Si tu arrêtes de pratiquer la magie ou la divination, tu meurs. Kũumã yĩnga na n kɩtame fo me yɩ tɩ rɩta la bag bʋgda. Par peur de décéder, tu es obligé de pratiquer l'exorcisme et de la magie. La Wẽnnaam fãaga tõndo. Mais Dieu nous a délivrés de Yãmb ça. sã n ka bãng tɩ pʋʋs barka yẽm pa maan neere. Si vous ne reconnaissez pas cela et rendez grâce à Dieu, vous n'avez pas bien fait. Bãmb kelma b toogã pʋgẽ tɩ Zu-soabã wʋme la b fãaga bãmba neb yel-pakre. Dans leur détresse, ils crièrent à l'Éternel, il les a délivrés de leur angoisse. Wẽnnaam goamã yeelame La parole de Dieu tɩ déclare zĩn-dãmbã pʋgẽ belema. Que demeurer parmi les démons, B mamsa la wala ned sẽn be bi-bees roogo. C'est comme quelqu'un qui est captif en prison. Neb sẽn n sẽb ne bẽese. Des gens enchaînés. Yãmb sãn dɩk bẽes n sẽb ned nusi. Si vous enchaînez quelqu'un par de ces chaînes-là La a sẽba nao. Et ses pieds, A soaba sã n dat n maan sẽn ka bãnga raabo. S'il veut faire quelque chose de contraire aux chaînes Mamsd n na n kaoog. Et il essaie de rompre la chaîne, A nugã zabdem. Sa main lui fait mal. A nao wã zabdem. De même que ses pieds. La a sãn ka makd n na n yi bãnga raabã pʋga. S'il n'essaie pas de se dérober de cette chaîne, A toogã zemsem. Et sa douleur est apaisée. Yaa woto tɩ dũni wã rãmba. C'est ainsi que les païens sẽn be a sʋtãan dẽesã pʋgẽ. Qui sont dans les chaînes du diable, B sã n mak na n yi be n kẽ a Zeezi. S'ils essaient de quitter là pour venir à Jésus, A sʋtãan dẽesã yaa zĩn-dãmbã zabda nebã. Les chaînes qui représentent les démons leur combattent. Yãmb fãa ra bɩ pʋgã. Et vous tous, vous y étiez. La Wẽnnaam kao yãmb balgrã. Mais Dieu a rompu vos liens. N fãag yãmba. Il vous a délivrés. Gʋlsa ka. C'est écrit ici. B kao yãmb yembr yembre pʋ-zabã balgrã kũumã balgrã n fãag yãmba. Il vous a rompu les liens des maux de ventre ou de mort pour vous délivrer. Yaa woto tɩ Wẽnnaam dat tɩ tõnd tẽeg taaba n pʋʋs Wẽnnaam barka. C'est à cela que Dieu voulait qu'on s'en souvienne et nous rappeler les uns les autres pour lui dédier la gloire. Bɩ tõnd pʋʋs Zu-soabã bark wakat fãa. Que l'Éternel soit loué pour toujours. Bãmb kao b namsdbã bʋʋdo n fãag bãmba. Parce que il a jugé, il a condamné leurs ennemis. Zema tɩ yaa sõma tɩ b fãag tõndo. Et ça lui convenait de nous sauver. Ada Zeezi sũ-sãangã fãa wã. Toute la tristesse de Jésus yaa ninsaalbã sẽn ka mi tɩbã. Est basée sur le fait que les gens ne sont pas aussi savants. B ka mi tɩ bee zĩndãmb yembd pʋg ye. Ils ne reconnaissent pas, ils ne discernent pas qu'ils sont dans la servitude des démons. Zĩna yaa sã n yik n kẽ ned n na n namsa. Si un démon possède quelqu'un pour le tourmenter, Yikdame n maneg n tɩ kẽ zĩn-dãmb wʋsg n paase. Et le démoniaque se lève pour aller s'y initier en plus dans les démons. Sã n yaa tãn-kug yãnga, Si c'est une seule idole ou autel, zĩn n yik n na n namsa, et un démon d'un seul autel qui se lève pour a le yikdame na n tɩ tourmenter, kẽ tãn-kugã taab n paase. Il se lève pour s'y initier à d'autres idoles. B boonda yẽ tɩ zɩɩlem. Cela est appelé ignorance. Tɩɩm zĩn sã n na n yik n nams neda, Si quelqu'un est malmené par un démon de fétiche, a soaba yikdame maneg n tɩ rɩ tɩtã n paas n yɩ pĩnda, il se lève pour aller s'impliquer davantage dans l'exorcisme. N kẽed weoogo. Et il se déraille. La Wẽnnaam fãaga maamda yãmb. Mais Dieu vous a délivré. Yõ sɩka brag pʋʋsgo. Cela suffit de lui dire merci. Donc yaa zĩ-kãnga, Dans ce passage, Wẽnnaam sẽn maan tõnd neerã, Dieu qui nous a fait du bien, n fãag tõnda, nous a délivré, a tõnd dat n lagem taaba, que nous allons nous appuyer pʋʋs Wẽnnaam barka, et rendre grâce à Dieu. Tɩ ka ne ligd la fãa tõnd, Ce ne fut pas par l'argent qui nous a délivrés. Pa ne tõnd sakd la fãa tõnd. C'est pas parce que nous sommes obéissants que Dieu nous a sauvés. Yaa nimbãan-zoeer meng meng. C'est preuve de miséricorde. Yãmb sã n dag n kẽ yaoogẽ wã n ka paam n deega Zeezi, Si jamais vous entriez dans votre tombe sans jamais avoir reçu Jésus, yãmb da na n ka rog n sõ. Il vaudrait mieux n'être même pas né. Yel-beed ninga sẽn be kũum poorẽ. Parce qu'il y a une détresse après la mort. Bɩ ned fãa zãag barka kẽn-kẽ. Que chacun maintienne sa grâce. Zãag yãmb fãagra. Maintenez votre salut. D na n lagma taaba Ensemble, n pʋʋs Wẽnnaam barka, nous allons dire merci à Dieu bãmb sẽn fãag tõndo de nous avoir sauvés ne kũum la bãase, de la mort et des maladies. Ne sẽn fo sẽn wat n yãb tɩ yoalsd ka be. Et de ce que deux fois tu cries sans qu'il n'y ait personne qui puisse te secourir. Bɩ d pʋʋs Wẽnnaam barka. Ainsi, disons merci à Dieu. Sɩd Wẽnnaam yaa pãng soaba, yãmb yaa rĩmã, yãmb yaa sõngo. Tõnd na n pʋʋsa yãmb barka, tõnd na n pẽga yãmb yʋʋre. Yãmb yaa sõngo, yãmb yaa tɩrga, yãmb ka tar to ye, yãmb kõn tol n zĩnd to, yãmb yaa sɩda, yãmb yaa tõogre, yãmb yaa nimbãan-zoɛta. Tõnd Wẽnnaamã vɩɩme, tõnd Wẽnnaamã ka tar to. Tõnd n paam baam maan sũuri. Yãmb yɩa tõnd yel-pakr pʋgẽ, y goamã yaa kaseto tɩ tõnd dag n bee lʋlsgu la yel-pakr pʋga tɩ yãmb wa yiis tõndo. Tõnd dag yaa bag bʋgdb la tɩ rɩtba tɩ yãmb wa fãag tõndo. O Wẽnnaam deeg pẽgre, Wẽnnaam deeg waoogre, yãmb sẽn maan tõnd neerã yĩnga. Tõnd sũurã meng yaa noor ne yãmba. Tõnd yaa yɛ neba n wa zĩ woto n wʋk tɩt la bagb rãmb ligd n dɩtẽ n tẽed yãmb gẽne laafɩ. Ad yãmb yaa nimbãan-zoɛta. Tõnd na n pʋs la bark, tõnd na n pẽg lame, tõnd na n zẽka yãmb yʋʋre, yãmb nonglmã yĩnga. Yaa sõngo, yãmb yaa tɩrga. Deegd barka pʋʋsgo y nonglmã yĩnga, amen. Tõnd na n pʋʋsa Wẽnnaam barka Nous allons rendre grâce à Dieu Burkina Faso laafɩ yĩnga. pour la paix de Burkina Faso. Yãmb yɛɛme tɩ dũni wã rãmbdame. Vous voyez que le monde est troublé. La Wẽnnaam gubga Burkina Faso ne yel-soalmã. Mais Dieu protège le Burkina Faso avec un mystère. Yaa toog tɩ tẽm wa pid ne tẽng wa pid ne bugraar woto tɩ yaool n ka kũum ne. C'est difficile qu'une nation soit remplie de ses armes à feu sans qu'aucune arme ne se déclenche. N pid ne sʋʋse tɩ sʋʋ yaool n ka yita wʋʋg ye. Une nation remplie d'épées alors qu'aucune épée n'est dégainée. Yaa Wẽnnaam maasem. C'est la grâce de Dieu. Tõnd na n pʋʋsa Wẽnnaam barka. Nous allons dire merci à Dieu. Burkina Faso Wẽnnaam sẽn gũudã yĩnga. Ce que Dieu lui-même protège le Burkina Faso. D wilg Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam kɩtame tɩ Burkina Faso ad zɛka kẽngã taoore. Montrons à Dieu que Dieu fait progresser économiquement le Burkina Faso. Tɩ bala tõnd ka tɩ maan baa fɩ tɩ sãn ka pʋʋs bark ba. Parce que nous ne pouvons rien faire si ce n'est de lui être reconnaissant. Bɩ d pʋʋs Wẽnnaam barka. Ensemble, disons merci à Dieu. Sɩd Wẽnnaam sẽn ka to, tõnd na n pʋʋsa yãmb barak Burkina Faso laafɩ yĩnga la a gũudmã yĩnga. Yãmb kõ tẽngã laafɩ, yãmb paasda zabre, kɩt bugrã be b wʋʋd la ka yit ye, kɩt sũur be b wʋʋd la ka yit ye. Yaa yãmb n waood y yʋʋre. D na n pʋs la barak, d na n pẽg lame. Yãmb yaa tɩrga, yãmb yaa nimbãan-zoɛta. Bũmb ka be yãmb ka tõe. Tõnd Wẽnnaamã yaa Wẽnnaam, tõnd Wẽnnaamã yaa tõogre, tõnd Wẽnnaamã tõoga sãnga. D na n pʋs la barka Burkina Faso sõngrã yĩnga, Burkina Faso laafɩ wã yĩnga. D na n pʋs la barka. Noor la pãng yaa yãmb sõng la tɩrga. Halleluya, Wẽnnaam dee waoogre. Wẽnnaam dee pẽgre, Wẽnnaam yaa sɩda neb wakate. Amena. Sɩd Wẽnnaam yaa pãng soaba. Père Dieu Tout-Puissant, Yaa rap la pagb n tigme. des hommes et des femmes sont rassemblés Ne zĩ-noog ninga yãmb sẽn kõba. avec cette grâce que tu leur as accordée. Tɩ paam tɩrlem zõmsg sore. Ils ont été enseignés sur la droiture. Tɩ b segd n pʋʋsɩ la baraka. Ils devraient te rendre grâce Tɩ bala b rag n be bi-bees roto. parce qu'ils étaient captifs, N ka mi b dabd ye. ne sachant pas où aller. La yãmb fãag-b lame. Tu les as délivrés. Yaa rẽ n kɩte. C'est pour cette raison Tɩ b paam vẽenemã. qu'ils ont été éclairés N lagem taaba. et ensemble N pʋʋsd yãmb baraka. te rendre grâce. Tɩ dɩkd barka pʋʋsgo. Nous recommandons leur action de grâce Taasd Wẽnnaam sẽn be yĩngrã. à toi, Dieu du ciel. Tɩ y ree rap la pagb barak pʋʋsgo. Soit action de grâce des hommes et des femmes, Deeg kambã barak soit pʋʋsgo. l'action de grâce des enfants. Yãmb sẽn maan b neer yĩnga. Toi qui les as fait du B bien. yitame la b kẽed ne laafɩ. Ils sortent, ils entrent en paix. B gãeem la b yikd b toore. Du coup, ils se relèvent seuls. Rɩɩb ka paoog tɩ b ye. Ils ne manquent pas à manger. N sõngd b la wʋsgo. Tu les secours énormément. Reeg barka pʋʋsgo. Soit la gloire. Yãmb sẽn maan b neerã Parce yĩnga. que tu les as fait du Tɩ bien. pa na yɩ zĩ-beoog rãmb Ils ne ye. sont pas ingrats Yel-sõm ninga. de ce bienfait Yãmb sẽn maan nebã. que tu as manifesté La envers eux. taaba. Quand ensemble, N pʋʋsd barka. ils disent merci. Bɩ reeg barka Soit pʋʋsgo. l'action de grâce. B sũur yaa Ils noogo. sont réjouis. Tɩ b yetɩ yãmb kɩ tɩ bãmb dog Burkina Faso wã. Dis que toi qui les as engendrés au Burkina Faso, B yẽta tẽngã laafɩ. voyez la paix du pays. La bãmb sẽn be yãmb taoorã. Et qui sont devant toi, Bãmb pa na n solge. ils ne vont pas cacher N pa pʋʋs yãmb barka. sans te dire merci Tẽngã laafɩ yĩnga. pour la paix de la nation. Yãmb kɩtame tɩ tẽngã tar laafɩ. Tu as fait que le pays est en paix. Yaa toog tɩ bugrã pit tẽnga. C'est difficile d'avoir de ces armes N yaool n ka kũm ne. sans être déclenché. Yaa toog tɩ sʋʋs pit tẽnga. C'est difficile d'avoir de ces épées-là Yaool n ka yɩ tɩ b sans wʋʋgẽ. que qui ne soit dégainé. Yaa yãmb n gũudi. C'est toi qui protèges. Yaa yãmb n paasd zabra. C'est toi qui protèges. D na n pʋʋs la barak. Nous allons te remercier. Yãmb kɩtame tɩ tẽngã nebã. Tu as fait que les habitants de la nation, B lebgda sugd dãmba. ils deviennent des gens pardonnables. Ned fãa sugsda yelle. Chacun tolère N basd ne Wẽnde. et ils recommandent tout à Dieu. N yĩm ne. Et ils oublient. A yãmb n be sʋka. C'est toi qui es au milieu. Sã n ka woto buud ka tõe ye. Sinon, de cela, on n'en voit pas. D na n pʋʋs la baraka. On te dit merci. Ned woo neda. Toute personne Sẽn tʋlg n na n diga pag la a zĩnd zaalem. qui a voulu répudier sa femme et rester seule, Tɩ yãmb kiis bugmã. tu as éteint ce feu-là Kɩ tɩ nonglem lebg le zĩndi. en ramenant l'amour dans ce Tɩ b le foyer. zĩnd dogd kamba. Et ils mettent au monde des enfants nouveaux. B yaa wʋsgo. Ils sont plusieurs. Reeg bãmb dãmbã fãa barak. Reçois l'action de grâce de tous ces Reeg gens-là. pẽgre. Reçois la louange Yãmb nimbãan-zoeerã pour ta yĩnga. miséricorde. Wẽnnaam sẽn ka to. Dieu très haut. Neb sẽn leeb n lʋɩ. Des gens qui ont fait le commerce Tɩ b sont tombés en sũur faillite. sãam. Ils sont affligés. Tɩ yãmb leb n le yikba. Et tu les as relevés. Tɩ b lebg arzɛgs rãmba. Ils sont devenus opulents. B yaa wʋsgo. Ils sont plusieurs. Reeg bãmb barak pʋʋsgo. Soit l'action de grâce de ces gens. Yãmb maan neerã yĩnga. Pour tes bienfaits. Neb sẽn gãan ne bã wendo. Des gens qui sont tombés avec des maladies chroniques. Kũum. S'attendant à la mort. Tɩ yãmb yikba. Tu les as relevés. Reeg bãmb dãmbã fãa barak Soit pʋʋsgo. l'action de grâce de ces Tɩ yaa gens. yãmb maan neere. Parce que c'est toi qui as fait Tõnd de pa na bien. yɩ zĩ-beeg rãmb ye. Nous n'allons pas être des ingrats. Wẽnnaam sẽn ka to. Dieu très haut. Neb n kɩ n bas b kamba. Des gens qui sont morts laissant leurs enfants. La pagba. Et leurs femmes Tɩ yaa pʋg-kõp la kɩɩbse. sont des veuves et des orphelins. Tɩ yãmb dɩlgba. Tu les as nourris. Tɩ b lebg bɛda. Sont devenus grands. N lebg arzɛgs rãmba. Sont devenus opulents. Deeg bãmb dãmbã fãa barak Soit l'action de grâce de toutes ces Tɩ yaa yãmb personnes. maan neere. Parce que c'est toi qui as fait du Sũur yaa bien. noog ne Nous yãmba. sommes heureux de toi. Yãmb sẽn maan neerã. D'avoir fait du bien. N kɩt nebã zoet yãmba. Et les gens te craignent. N maan ne tɩ zemsdẽ wã. Et ils font avec D amortissement. na pʋʋs barak. Te disons merci. A Zozi maasem ninga. Au nom de Jésus. Amina.